vous sentez mieux ? Pas de courbature, pas de fièvre, le test est négatif. Donc vous pouvez quitter l'hôtel d'isolement aujourd'hui. Bonne continuation. Merci. Merci, docteur. À vous aussi, bonne continuation. Xelɛeɣ, ɣileɣ i tewwet. Bqa ɛla xir ay aɛessas n wemkan, bqa ɛla xir ay adrar. Ma d kečč ay a Covid, yap ad truḥeḍ ɣer la poubelle, awer d-tuɣaleḍ. A Mali, teḥliḍ? Ɣer-m tabalizt-agi awi-tt ar texxamt. Ḥliɣ. Ḥliɣ ciṭuḥ. I yemma anda tella? Attan deg tkuzint, ad tessewway aɣrum ucerrig. Aɣrum ucerrig? Acḥal ay t-cedhaɣ! Acḥal ay ur t-nečči ara! Ferḥeɣ. Tuɣal-iyi-d ciṭuḥ lbenna, meɛna mačči mliḥ. Rǧu kan ad ruḥeɣ ad waliɣ, ad xedmeɣ la surprise. Ayi. A Mali, teḥliḍ a yelli? Lɛeslama-m. Ihi, teḥliḍ imi d-tusiḍ, serrḥen-am-d. Tuɣal-ikem-id lbenna? Ma tuɣal-ikem-id lbenna, aql-i ssewwayeɣ aɣrum. Ad teččeḍ aɣrum ass-agi, aɣrum ucerrig. Mi yewwa siwel-aɣ-d ad nečč, ayi. Lḥu a Malika ad testeɛfuḍ deg texxamt. Iyyamt ad teččemt, ah. Aql-iyi. Ulac ziɣen a yemma, ulac i yi-d-tuɣal ara lbenna. Sḥulfaɣ ara akk i uɣrum-agi. Ah ya ssiɛqa. Ad neǧǧ amur-im i uzekka. Eǧǧ-as amur-is a yelli. Ciṭ n uɣrum iruḥ s leɣyal n wallen-iw. Eǧǧ-iyi leɛnaya-m amur-iw i uzekka, aya ɣur-m anda tettetteḍ. Ur tettettemt ara, ah? Xir, ur t-ntett ara, ah? Ah, am t-nejmeɛ. Jmeɛ-as takahina. Aql-i ruḥeɣ ɣer Xelluǧa, ah. Acḥal ssaɛa? Attan d 9:30. Aql-i ruḥeɣ ɣer ssuq nekk d weltma-m. Ar ticki, ɣur-m axxam. Ah. Anda yella uɣrum-nni ay ǧǧant akkenni? Ffeɣ tura i yi-d-tenniḍ anda i t-jemɛent. Atan ulac. Alo, Kahina, anda i tjemɛemt aɣrum-nni ucerrig? Teččamt-t? Ay, ay, yemma! Sut iɛebbaḍ, yessen amur n wiyaḍ. Rǧumt kan, rǧumt, ad twalimt acu ara texdem Malika. Alo, Kahina, qrib ad d-tkecmemt neɣ mazal? Iyyamt-d ad teččemt les crêpes meskud ḥmant, aql-i ad tent-id-ssewwayeɣ, ack-itent. Ɣiwlemt. Rǧumt dinna ad teččemt. Aql-aɣ dagi a Mali. Anda llant les crêpes-nni? Les crêpes? Non, ulac. Fukkent. Drus i d-xedmeɣ, ččiɣ-tent irkelli, xedmeɣ-d kan 25, d aya. Ččiɣ-tent. 25 i teččiḍ? Ay axeṣṣar, wih ad temmteḍ. Yerna teẓriḍ ḥemmleɣ les crêpes d leɛmer-iw. Oh, ma petite sœur adorée. Ula d nekkini ḥemmleɣ acerrig d leɛmer-iw. Ziɣ tessneḍ ad tɣenniḍ l'opéra. Tenna-yas Blanche-Neige: Un jour mon prince viendra. Ah, ah, ah. Ay axeṣṣar-iw, amek yesɛan tigi? Aha, aha, dayen, susmemt, ah. Berkamt-k snat yid-kent. I kemmini dɣa s tlemẓit-im ur tettsetḥiḍ ara tettruḍ ɣef ciṭ n les crêpes? Acḥal deg leɛmer-im ɛni? Allô ? Chut. Oui, bonjour docteur. Non, ça va pas. J'ai pas de fièvre, mais j'ai pas mangé arum ucarid. Arum ucarid. Alors, attendez, je ne comprends pas ce que vous dites. C'est quoi arum ? C'est un symptôme ? Vous avez de la fièvre ? C'est quelque chose de très important pour moi. Madame, madame, s'il vous plaît, madame, écoutez-moi. Je vous appelle pour votre suivi. Si vous avez des symptômes, dites-le-moi. Comme ça, je vais vous envoyer une ambulance. Ah non, non, non. Je veux pas d'ambulance. Il faut envoyer l'ambulance à ces deux-là. Ces vampires-là qui mangent la part des autres. Et croyez-moi, c'est pas la première fois que ça arrive. C'est déjà arrivé dans le passé. Et c'était pire. C'était affreux. Ça a raccroché. Ki d taderwict. Nekk ad s-heddreɣ ɣef lbaṭaṭa, nettat ad yi-d-thedder ɣef ẓrudiya. Semmḥemt-iyi, kecmeɣ-d kan akka mebla ma sṭebṭbeɣ-d. Welleh ar kent-id-sliɣ berra. Slan-akent-id akk lǧiran. Ilaq ad tesneqsemt ciṭuḥ i ṣṣut-nkent. Bezzaf. A Dehbi, ini-as ad heddrent kan s leɛqel, welleh ad tferǧen akk medden. Ad d-uɣaleɣ ticki, aql-i ssewwayeɣ aɣrum ucerrid. Aɣrum ucerrid. A Nna Xelluǧa, ur kem-yuɣ wara? Rǧu ad dduɣ yid-m s axxam-im ad kem-wanseɣ. Acḥal aya ur nemẓer ara. Lḥu a taɛezzult, lḥu. Maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.